Un tapete con estrelas debuxadas, un pinocho cunha perna escangallada, un halo con motora disparatada e unha viaxe en chimpín. Bocas que inventan palabras, ollos que contan historias, ouvidos que saben escoitar e mans que saben mirar. Eu teño alguén no meu corazón, eu teño alguén no meu corazón, eu teño alguén no meu corazón, eu teño alguén no meu corazón. Eu teño alguén no meu corazón, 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 eu teño alguén no meu corazón. Encabezan a clasificación. Radio Bo día, oíntes de Radio Varal. Deu comezo unha nova tempada regular da Liga Nacional de Billardo, a LNB. E sí, me congratula presenciar la destreza inequívoca de estos palanadores bravús, que muen alí desarrollan un estilístico ejercicio de singular vistosidad e eficacia. Xa desde tiempo inmemorial, ser galaico como ente capacitado para el lanzamiento del caraullo longitudinal, ha pretendido en cada uno de sus envites alcanzar la inmortalidad y la perfección con denuedo. Estamos a presenciar un encuentro cargado de. Chegará aquí.